Dongi dido Adonai matu si Musa, nakok mahamu mat dapoton Adonai, ho dohot siaron, nadab dohot Abihu, ro dina 70 halak situan ni Israel, mat daw mahamu maksobau. Sasada si Musa pe jumonok mat dapoton Adonai, ale angko nasida dang jadi jumonok, bang soi pe dang jadi nakok rap dohot Ibrana. Dongi go masih Musa, jala di pajojok tu bang suesa luhut hata ni Adonai, lo sude akka uhum. Jadi sahata masatok bang soi mangalusi di dok nasida ma. Sude hata akan napinabuan ni Adonai, sai baheno namiro. Jadi di surat ton si Musa masude hata ni Adonai, jala di pasogot manogot nai, di pauli masada langgatan di bona ni doloki, lo 12 tiang pangingotan magugus sian na 12 magan Israel. Dong di sugum aka doli sian hala Israel, asa di pelion nasida, aka pelian si tutungon doot mamotungi lobu, baik aka pelian hama uliateon di Adonai. Dongi dibuat si Musa mamuda risatonga, jala dibentu bagasan aka sawan, ale anggo mudak na satonga nari, tulang kata nido di pis-pison. Dongi dibuat mapustaha pak padanani, jala dijatu pinggol ni natoropi. Jadi dok nasida ma, sude na didok ni Adonai sabe heno namiro, jala tangi heno namiro. Dongi dibuat si Musa mabudari, jala di pis-pison nutu natoropi, jala ni nama idama, pon mamudang ni pak padanani, nang pinahot ni Adonai tuhamu, ala saluhut hatau deng. Nakok masih Musa dohot si Aaron, sinadap dohot Abihu, ro dina 70 situan ni halak Israeli. Jadi di dana sida madebata ni Israel, sidi gani patna, songon mata itan narata riongna, jala songon rupa ni langit jumpa puasa bintang. Jala dang disugdukon tangan na maka huwa aka situan ni halak Israel. Jadi dong di ida nasida debata, mangan dohot minum ma nasida. Dongini na Adonai matu si Musa, nako maho mandapoto nau tu dolokon di si maho, asal liu tu aka batu na manurat do pati ko di uhum, aka nang ho surati si poda horon mutu nasida. Jadi hehe masih Musa do si Joshua paghala dunai, kemenak masih Musa ditolok di debata. Jadi di dok matu aka situai, tading manggo hamu, pai mamulak kami tuhamu. Atong si Aaron do si Hub do di labung munaon, manangisi nama pakaru tunasida ma dibuan. Jadi dung sa si Musa tu putsu ni doloki, gabe dihukupi obunima doloki. Jadi mangulon ma hamuliau ni Adonai di pusu ni dolok Sinai, jadi dihukupi